Ketika apapun yang kita kerjakan tidak dihargai, maka lo sedang belajar arti ketulusan. Ketika setiap upaya lo nggak dihargai, maka lo sedang belajar arti keikhlasan. Dan saat hati lo kecewa dan terluka amat dalam, di situ lo sedang belajar arti memaafkan. Jupi lelah dengan ini semua, Bang. Ketika lu merasa lelah dan kecewa, di situ lu sedang belajar arti kesungguhan. Dan ketika lu merasa sendiri,